Dear children, today in this video we are going to learn 4th standard science plant lesson unit 3. Okay, unit 3 lesson plant பார்க்க போறோம். Okay, before going to plant, what do you know about plants? Okay, can you say me plants பத்தி ஏதாவது சொல்லுங்க? Yes, we get food from plants, isn't it? So it is a living thing. One of the living thing is a plant. So generally children, you might have known, so plant animals and human beings, they depend on plants. So animals, human beings எல்லாருமே நம்ம சாப்பாட்டுக்கு எங்கே எதிர்பார்த்திருப்போம், எப்போவுமே பிளான்ஸ் கிட்ட இருந்து தான் நம்மளுக்கு கிடைக்கும், isn't it? Sometimes from the animals. Okay, so plant கிட்ட இருந்து நம்மளுக்கு vegetables, fruits, greens இது எல்லாமே நம்மளுக்கு plant கிட்ட இருந்து தான் கிடைக்குது. Meat, flesh எல்லாமே நம்மளுக்கு animals கிட்ட இருந்து கிடைக்கும். Okay, have you ever thought of where do plants get food? So நம்மளுக்கு கொடுக்குற plants, நம்மளுக்கு food கொடுக்குற plants, plantsக்கு யார் food கொடுக்குறான்னு நீங்கள் இது வரைக்கும் நினச்சி யோசிச்சிருக்கீங்களா? Yes, that is very important. So plantக்கு எங்கேருந்து food கிடைக்குது? Plant gets food by, it prepare its food by itself. Okay, plant தன்னோட சாப்பாடு தன்னோட ஃபுட்டை தானாகவே அது செஞ்சுக்கும். Okay, that processing is called as photosynthesis. So this is what we are going to see in this lesson. Okay, now see here, plants produce their own food with the help of chlorophyll, a pigment present in leaves. Humans and animals depend on plants for their food either direct or indirectly. So now we are going to see that what in this lesson. So அதோட own food தானாவே அது வந்து prepare பண்ணிக்கும் with the help of the pigment called chlorophyll. So chlorophyllங்கிற pigmentால அதோட leavesலேருந்து தான் plants வந்து food prepare பண்ணும். The first topic of this lesson is parts of a leaf. Okay, leaves are of different shapes and sizes and have different parts. However, there are some basic parts and that are common in most of the leaves. So leaves are of different kinds. Okay, different shapes are their size. So different leaves பார்த்தீங்கன்னா ஒவ்வொரு லீஃபும் ஒவ்வொரு மாதிரி இருக்கும், isn't it? So each will be differ in their shape, size, everything. But some common factors, common basic parts will be there. Let us see those parts. First is a blade. Now see here, they had given a part of a leaf. First picture is given here. First one is blade. See, this part is called the broad flat part of the leaf is called blade. Okay, so this part is called as a blade. Apex, the tip of the leaf. So on the leaf oda corner irukku illaya, idu da apex. This is the apex. Next is a midrib. Midrib means the center portion it goes, no? So this is a midrib. So this divides the leaf into two. So in the center portion the midrib. Okay, it runs along the center of the leaf. Veins. So next part is veins. So அந்த லீஃபுக்குள்ளார சின்ன சின்னதாக உங்களுக்கு லைன்ஸ் மாதிரி வரும். ஓகே, so lengthy lines வரும். So this is called as veins. Veins are the branch out from the midrib. They are the framework of hollow tubes that carry water and minerals. So இந்த veins வழியாக தான் வாட்டரும் மினரல்ஸும் பிளான்ஸுக்கு கிடைக்கும். ஓகே, so this is a in between. So midrib ஓட சைடில் போகிறது தான் veins. Next is a petiole. That is அதோட காம்புன்னு சொல்லுவோம் இல்லையா, அந்த லீஃபோட காம்பு தான் petiole. This part joins the leaves to the main stem. So this is the part of a leaf. So dear children, this diagram is very important. So you just understand it and draw and practice this diagram along with its parts. Okay. The another part of the leaf is stomata. Stomata are tiny openings or pores mostly found at the base of the leaves. Air enters and leaves the plant through these openings. Stomata helps the plant to breathe. Stomata are used to exchange gases. So, and the leaf oda adipagum, okay, under the opening. So, under the leaf, there will be small tiny openings. Chinna chinnada openings, holes. Pores means it is a holes, okay. அந்த சின்ன ஹோல்ஸ் இருக்கும் லீவ்ஸ்குள்ளார. ஸோ அந்த லீவ்ஸ் அந்த ஹோல்ஸ் வழியாக தான் உங்களுக்கு பிளான்ட்டோட ப்ரீத்திங் ப்ராசஸே நடக்கிறது. ஓகே, ஸோ திஸ் இஸ் த பிளேஸ் வேர் த சேஞ்ச் ஆஃப் எ கேஸஸ் டேக்ஸ் பிளேஸ். ஸோ அந்த ஸ்டொமேட்டாவோட வழியாக தான் gases வந்து change, it will be changes. Okay,
Now the stomata is the place where plants breathe. Okay, this is also an important part of the leaf. Now let us see about leaf as a food factory. Plants need food, but they never depend on people or animal to provide them. Most of the plants are able to make their own food through a process called photosynthesis. Photosynthesis, that is photo, light, synthesis, make. So, leaf is a food factory. So, why they are saying leaf as a food factory? So, plants, it prepare their own food. Okay, as I said before. So, now human and animals we will depend on plants. ஸோ நம்மளுக்கு பீப்புளும் ஹியூமன்ஸும் அனிமல்ஸும் பிளான்ட்ல தான் நம்ம டிபெண்ட் ஆகிருக்கோம். பட் பிளான்ட் யார் எதுலேயும் டிபெண்ட் ஆகலை. பிகாஸ் இட் ப்ரிப்பேர் இட் டு ஒன் ஃபுட். How does it pick? By the way of photosynthesis. So photosynthesis, photona light, synthesis it's making. See, this is an important question. What is photosynthesis means? You have to write this. Photosynthesis is the process by which plants make their food using chlorophyll, water, carbon dioxide in the presence of sunlight. So photosynthesis na enna? Adoda plant oda சாப்பாடு தானாவே அது செஞ்சுக்கிறது தான் photosynthesis. How does it makes? By with the help of chlorophyll. So chlorophyll na அந்த green color pigment இருக்கு இல்லையா, எல்லா லீவ்ஸ்லையும் green color pigment இருக்கு. ஸோ அந்த green color pigment தான் நம்ம chlorophyllனு சொல்லுவோம். Then along with water and carbon dioxide. So இது மூணுமே இருந்து with the presence of sunlight. Okay, sunlight ஓட presenceல இந்த three items இருந்து it will prepare its food. Now let us see this in the process. Now they had given say water is absorbed by the roots and is passed by the leaves through the tubes. So first process water நம்ம தண்ணி கிரவுண்டில் இருக்கும்போது நம்ம தண்ணி ஊற்றுறோம் இல்லையா, அந்த தண்ணி எங்கே போகும்? ரூட்ஸ் அப்சர்வ் பண்ணி அந்த ரூட்ஸ் it will be roots is passed through the leaves through the tubes. ஸோ அந்த டியூப்ஸ் வழியாக என்ன ஆகுது? அதோட லீவ்ஸுக்கு தண்ணி எல்லாம் போய் சேருது. ஓகே, carbon dioxide in the air passes through the small spores in the leaves. So carbon dioxide, now I said you know about stomata. So அந்த சின்ன போர்ஸ்னால அந்த ஸ்டொமேட்டா வழியா the carbon dioxide breathe பண்ணும். Okay, it will breathe the carbon dioxide and it will give out the oxygen. So plants கிட்ட இருக்கிற கேஸ் ஆக்சிஜன், அது வெளியில கொடுத்துட்டு பிளான்ட்டுக்கு தேவையான கேஸ் எது? கார்பன் டை ஆக்சைடு. ஸோ அந்த கார்பன் டை ஆக்சைடை பிளான்ட் இன்டேக் பண்ணிவிட்டு ஸோ இட் வில் எக்ஸேல் த ஆக்சிஜன். ஓகே, ஸோ திஸ் ப்ராசஸ் வில் பி டன் அண்டர் தட் stomata. Okay, that is spores. Okay, then sunlight. A green pigment in the leaves help them to trap sunlight. ஸோ இந்த சன்லைட்டில் இந்த குளோரோஃபில் இருக்கு இல்லையா, அந்த குளோரோஃபில் தான் அந்த சன்லைட்டை ஈர்க்கக்கூடிய சக்தி இருக்குது. ஓகே, ஸோ the green color pigment in the chlorophyll, it extract the sunlight. Okay, it will trap the sunlight. Okay, and most leaves are green in color because of this green pigment. Through photosynthesis, plants produce the food and release oxygen into the air. So by this process, finally it will release the oxygen in the air. So this is the way how the photosynthesis takes place. So how does it prepare food? This is the way it prepare its food. Okay, now here they had given a formula. See, water plus carbon dioxide. Okay, water and carbon dioxide with the help of chlorophyll and sunlight they prepare food. So prepare பண்ணிட்டு food prepare ஆயிட்டு it will leave out the oxygen. Okay, as plants prepare food for themselves and also for other living things, they are primary producers. So plants அதுக்கான food தானாவே prepare பண்ணிட்டு மற்ற living thingsக்கும் prepare foods produce பண்ணுறனால they are called, plants are called as primary producers. Okay, without primary producers, living things that are not capable of producing their own food and will not be able to live. So we can't think over without primary producers. Plants இல்லைனா animals, humans யாருமே இருக்க முடியாது. Okay, so it is very important to have a primary producers, that is plant. Now fill in the blank they had given here. See, during photosynthesis, plants release oxygen. Plant is a primary producer. Stomata are seen in lower surface of the leaf. Pigment involved in the food synthesis is called chlorophyll.
Now this all an activity, you can try this at home. The second topic of this lesson is classification of plants. Plants are classified in many ways based on stems, lifespan, seed, flower and color. In this session, we will study about the classification of plants based on the flower and color pigment. So how does the plants, so plants can be classified into many types. So the time, the duration, how long the life of the plant according to the seed, flower, அது வச்சு நம்ம different kinds of classification இருக்கு. But நம்ம இப்போ இதில் பார்க்க போகிறது using flower and that is flower and color. Okay, இதை யூஸ் பண்ணி நம்ம classification பார்க்க போகிறோம். First is classification is about flower and color. So flower can be classified into flowering plants, neem, mango. Non-flowering plants, algae, fungi, ferns. Colors, green plants, non-green plants. Green plants, grass, algae, paddy. Non-green plants, fungi. So plant வந்து two types நம்ம இப்போ பார்க்க போகிறோம், flower and color. So flowering and non-flowering plants. Flower is most important part of many plants because it is involved in reproduction. So flower is the reproduction part in plants. So some plants, they do not flower. Okay, they do not have flower. So flower illada, flower illada plants வந்து என்ன பண்ணணும், some other modes, using some other modes they will reproduce. Now see, flowering plants and non-flowering plants. Plants bear flowers or called as flowering plants. So flowers இருக்கக்கூடிய plants வந்து நம்ம வந்து flowering plants சொல்கிறோம். It will reproduce by sex cells and gametes and produce seeds. So அந்த ஃப்ளவர்ஸ்லேருந்து தான் நம்மளுக்கு seeds கிடைக்கிது. So seeds will reproduce a new plant. Okay, seeds produce new plant. Example, mango, neem, groundnut, paddy. So these are the flowering plants. So flowering plantsலேருந்து ஃப்ளவர்லேருந்து நம்மளுக்கு seed கிடைக்கும். அந்த seedலேருந்து தான் நம்மளுக்கு new plant கிடைக்கும். So this is a help in reproduction. Okay, flowers plays an important role in reproduction. Now they had given an example. See, neem, paddy and mango. Non-flowering plants. Plants without flower that can reproduce are called non-flowering plants. These plants do not produce seeds. They reproduce by a special structure called spores. That is algae, fungi, ferns. So non-flowering plants na, so இந்த பிளான்ட்ஸுக்கெல்லாம் flowers இருக்காது. flowers இருந்தால் தான் நம்மளுக்கு seed கிடைக்கும். So these, they will not produce seeds and they will not produce flowers also. So how does the reproduction takes place? So எப்படி நம்மளுக்கு new plant கிடைக்குதுன்னு பார்த்தீங்கன்னா, they have a special structure called spores. Okay, and the spores வழியாக தான் நம்மளுக்கு new plant கிடைக்கும். That is called as algae, fungi. Examples, algae, fungi and ferns. See, these are the non-flowering plants. So இந்த non-flowering plantல நம்மளுக்கு பூக்களே இருக்காது. There won't be flowers and also seeds will not be available. Okay, instead of the spores வழியாக தான் நம்மளுக்கு new plant கிடைக்கும். Now the next one is green and non-green plants. The most important pigment present in the plants are called chlorophyll. Based on the color present in the plant, they are divided into two groups such as green and non-green. So first we saw flowering and non-flowering plants. இப்போ நம்ம வந்து green and non-green, that is based on its color. So சில plants பார்த்தீங்கன்னா green கலரில் இருக்கும், சிலது வந்து non-green கலரில் இருக்கும். The green color is the pigment present in the chlorophyll. So leavesல வந்து green colorல இருக்கிறதுக்கு என்ன presence, chlorophyll present இருந்ததுன்னா the plant will be in green color. If the chlorophyll is absent, then the color is a non-green plant. Okay, now green plants. Plants containing green pigment are called green plants. So அந்த green pigment இருந்தால் அது வந்து green plant. It looks green in color. They prepare their own food with the help of them and it depends on atmosphere, light and pigment for food preparation. Green plants are commonly called as autotrophs. So இந்த green color pigmentக்கு அதுவே food prepare பண்ணிக்கக்கூடிய they can prepare their own food with the help of that green color pigment. Okay, that is called chlorophyll. Green plants are also called as autotrophs. So what is the other name for green plants? Autotrophs. Example, grass, paddy, algae, these are green plants. Okay.
Non-green plants. Plants that lack chlorophyll pigment and looks not green are called non-green plants. So, green plants the plants that lack in chlorophyll. So, chlorophyll pigment illada plants they are non-green plant. They will not look in green. They cannot prepare their food. These plants depend on other organisms for their food and living place. These are commonly called heterotrophs. So they cannot. So on the green color pigment chlorophyll இருந்தா மட்டும்தான் they can prepare their food. So these plants they depend on other organisms for living and food. So they will depend on other organisms. See, for example, they are called as heterotrophs. So அந்த மாதிரி நான் green plants நம்ம என்னன்னு சொல்றோம், heterotrophs-னு சொல்றோம். Okay, and they also like human and animal, they depend on other organisms. Example for heterotrophs are mushroom, bread molds, bracket fungi. These are the example for heterotrophs. Okay, non-green plants. Fill in the blanks. Algae is an example for non-flowering plants. Plants are classified based on pigment and flower of the plant. Heterotrophs depend on other organisms to live and get their food. Autotrophs use atmosphere, light and chlorophyll to prepare their food. The next topic is parts of the flower. Let us see this in the next class. Okay. So, இது வரைக்கும் நான் எடுத்த கிளாஸ் எல்லாமே go through பண்ணி பாருங்க. If you have any doubt, you can mention me in the comment section. So, எங்கள் வீடியோ உங்களுக்கு ரொம்ப யூஸ்ஃபுல்லாக இருக்கும்னு நினைக்கிறேன். எங்கள் சேனல் இது வரைக்கும் சப்ஸ்கிரைப் பண்ணாதவங்க சப்ஸ்கிரைப் பண்ணிக்கோங்க. கூடவே பெல் ஐக்கானையும் கிளிக் பண்ணிங்கன்னா எங்களோட வீடியோஸ் இமீடியட்டாக உங்களுக்கு கிடைக்கும். Thanks for watching our video. Thank you. Have a nice day.